D iɛburen d-ttififen, fell-aɣ la tennḍen, rran-aneɣ a medden d ccɣel. S yiles la smiskinen, ma deg wulawen-nsen yemsed ujenwi lbaṭel. Ttxezzilen yenfeḍ yiwen, qqaren-as yejhel. Ṛebbi t-id-iqussen, nekni-asen nkemmel. Ad d-yekker wul nhati, iqber lɣaci ɣef wayen i la d-ixelqen. Wiseɣ talwit dayenni, baɣir lebɣi d tezmert-iw i yenxeṣṣen. Ad d-yekker wul nhati, iqber lɣaci ɣef wayen i la d-ixelqen. Wiseɣ talwit dayenni, baɣir lebɣi d tezmert-iw i yenxeṣṣen. Teggumma ad tenɛqel timmi, tenḥeccam dayen. Banen argu leɛyub ɣur-i, d nekk i iḥemmlen. Kul wamek i tmerḍen wussan, neqqim d imeɣban, ulac uɣal rgim ara. A wi k-icurɛen zzman, ad k-iṭṭef inagan, ad k-id-yawi di selsla. Ur ɣ-tgiḍ lazal la ccan, teɣmiḍ-aɣ neɣma. Ay at wakal aberkan, dawit-aɣ lulwan. Azul fell-akent, azul fell-awen, et je suis toujours là, et debout, et vivant, et vive moi. Voilà. D ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Et atmaten, c'était pas prévu que je fasse un live, mais je suis obligé. Twalam acu i d-yeḍran ṣṣbeḥ-agi, incroyable, mais vrai. Ccmayt-agi, ils sont derrière moi, acu ad sen-xedmeɣ tura nekkini? Parce que bon, fkiɣ-asen lḥeqq-nsen akken i ilaq, u mazal, c'est pas terminé. Ils ont piraté ma boîte email. Wwin-iyi la boîte email, wwin-iyi le compte, Remdan Hamali, qui gère la page-agi, Amirouche, chanteur kabyle. Aya din Rebbi. Ur ten-qeḍɛeɣ ara. D les cafards. Ɛezdin Tafat, rxis d kečč, a mmi-s n leḥram. Akkagi tebɣam tura wen-d-hedṛeɣ, wen-d-hedṛeɣ. Ma d argaz, beggen taqadumt-ik. Beggen taqadumt-ik, ini-t-id. Ini-t-id. Alors, rrexxas-agi, ccmayt-agi, ata yiwen deg-sen déjà. Ils ont piraté ma boîte email, chapeau. Ṣaḥa, wwin la page, wwin le compte, d'accord. Depuis ce matin, j'ai pas arrêté de contacter Google, Facebook, et cetera, et cetera. Heureusement, heureusement, je suis pas né de la dernière pluie. Cette page, je la gère avec un autre compte. Avec un autre compte. C'est pour ça que je m'en... Sinon, kulci iruḥ. J'ai fait le nécessaire au niveau de Google, au niveau du Facebook. On a découvert la personne qui avait piraté, isem-is, ma boîte email, mon Facebook et ma page officielle. Il vit aux États-Unis. Wagi, ẓriɣ d anwa, il a déjà fait une tentative dernièrement, ça n'a pas marché. Iɛawed-as tikkelt-agi, ça a marché pour lui. Wagi d win i d-iregmen akk Leqbayel, i d-iregmen les généraux, i d-iregmen Lezzayer, i d-iregmen l'armée, i d-iregmen akk medden, sans exception, imrabḍen, kullec, kullec. Ruḥet ar la page-nni les terroristes abrid tlelli, ad twalim akk les vidéos-ines. Nekk découvriɣ-t-id acḥal aya, je n'ai jamais répondu. A monsieur, ma theddreḍ akken zeɛma visage caché. Mačči ɣef Ɛmiruc ad tleɛbeḍ visage caché. Ad d-iniɣ tura isem-ik en plein écran. Certains, il est d'Iɣil Imoula, certains, Chibali Zahir, isawal iman-is Zak, isem iman-is Zak, atan fkiɣ-d isem-ik, j'ai tes photos, j'ai tout ce qu'il faut. J'ai ton dossier complet. Complet. Ixni-awen-d kunwi xeddmeɣ ccɣel ussan-agi. Alors t'as pas à t'inquiéter, ssneɣ anda tzedɣeḍ, ssneɣ kullec. Dagi, pas de problème, iwiɣ-k-id comme un lapin. T'as piraté ma page, y a pas de souci. Y a pas de souci, nekk la page-inu ad tleḥ. J'ai réussi kecmeɣ s le compte aqdim, et rriɣ en sécurité. Voilà. Alors, ay atmaten, j'en ai marre de cette souffrance avec ces terroristes. Je viens de suivre le live de quelqu'un que je respecte beaucoup, même s'il a parlé de moi, mais yessen ad yehḍer, ur yettargam ara, mačči d aqjun am igad-agi. Mulud Ɛemran ixeddem les lives, et à un moment donné, il était contre Ferhat. Sa position, ur ẓriɣ ara, ma c'est un autonomiste, un indépendantiste, ur ẓriɣ ara. Mais, ula d netta, j'ai l'impression, a Lmulud, truḥ di leɣlaḍ. Truḥ di leɣlaḍ mliḥ. Ad tettabaɛeḍ les propagandes-agi, les voyous-agi n Lmak. Wigad-agi akk, wigad-agi ireggmen akk d les voyous n Ferḥat Mhenni. Akk d les terroristes n Ferḥat Mhenni. Ulac akin neɣ akka. Ils inventent n'importe quoi. Yiwen deg-sen tura isem-is Naṣer, atan di les commentaires-ines, yenna-k truḥeḍ ar Ǧamal Ben Smaɛil, truḥeḍ ad teẓreḍ yemma-k. Am akken d wagi d aqjun am wagi i d-yinin d acu d yemma ɛzizen fell-i. Muqlet kan. Yeɛni les propagandes mensongères snegren ddunit. Snegren ddunit ay atmaten. Ma nkemmel akkagi, ma nkemmel akkagi ad aɣ-mḥun les makistes. C'est trop. C'est trop. Je tiens juste à répondre, Mulud Ɛemran. Ɛmiruc a gma d leɛmer-is ur yezzenz Leqbayel. Ur ttekkiɣ ara di tigad-agi. Baba yemmut deg udrar a mmi. Baba d lefḥel. Les makistes-agi Ferḥat Mhenni akked wakraren-is ssenṭen-d qbel-iw. Nekk cfiɣ, ha-t-a Yidir iruḥ, maɛlic, yemneɛ. Ha-t meḥqeɣ yemneɛ. Aɣyul d kečč ay aɣyul. Alors, baba yemmut deg udrar a Lmulud. Mačči d nekk ay yezzenzen Leqbayel. Mais ces terroristes n Ferḥat Mhenni, ils se considèrent kabyles plus que les autres. Ils sont insignifiants di tmurt taqbaylit. Il faut que tu saches. Lecɣal-agi, le dernier deg-sen yesɛa 50 comptes pour nous insulter. Tu t'es fait insulter bien avant moi. Wigad-agi, on doit les combattre si on veut sauver la Kabylie. Si on veut sauver la Kabylie, on doit combattre le MAK. Le MAK, c'est le malheur de la Kabylie. Le MAK, c'est l'extrémisme. Le MAK, il cherche à passer à l'action pour mettre toute la Kabylie dans une merde. Oui. Ma tǧeɛlem s les commentaires-agi-nwen, s les insultes-agi-nwen, s les mensonges-agi-nwen ay tesfeclem Nekk fkiɣ aqerru ɣef teqbaylit, ad t-fkeɣ, mazal ad t-muddeɣ. Ruḥet ad twalim aqjun Rimas Ḥeddad amek ad ken-id-ireggem a Leqbayel. Ruḥet ad twalim Racid Ayt Ḥmed akk amek ad ken-id-ireggem a Leqbayel. Wigad-agi akk d les makistes. Wigi, sans compter wigad-agi, c'est les faux comptes. Jusqu'à quand vous allez accepter cette dictature, cette répression, pire que celle du pouvoir algérien à l'époque ? Ah oui, ah oui. Il faut le dire maintenant. Il faut le dire, il est temps de dire les choses. Ma tǧeɛlem ad iyi-sfeclem atan, wellah, ya lukan ad talim Rebbi ad d-uɣalen. Ah, mais ur ttfecalem ara. C'est 2018, c'est 2018 que vous êtes derrière moi. Ulac ayen ur d-xliqem ara. Tura tuɣalem d leɛwir di tmurt taqbaylit, Leqbayel akk faqen-awen. Wagi, ad wen-d-qqareɣ ismawen-nsen. Azal, Bik, Kadyas, Kadyas. Ad k-wariɣ d acu i d Kadyas. Ha-t, aql-i ssuṭiɣ ddin jeddi-k. Rxis. Haya, wa. Akka i tebɣam tura. Tebɣam ad d-tesneṭqem ula d at laxert. Nekk i d Kadyas. Awer d ak-taweḍ. Kadyas d baba-k. J'en suis sûr et certain, kečč d mmi-s uḥerki sûr. Confirmé. Ma d dadda-k i d Kadyas, ma d nekk uma terrem la dalle. Wallah, a lukan ad talim Rebbi ad d-uɣalen. Ma tzemrem. Xaṭer nekk heddreɣ ṣṣeḥ, kunwi s lekdubat. Beggen taqadumt-ik, ha-t-a, ha. Ulac-ik. Ulac-ik. Ha, d acu-k. D acu-k. Arraw n leḥram. Ad txedmem les faux comptes bac ad tceggɛem arraw n yergazen ar leḥbas. Ad txedmem les faux comptes bac igaden i ken-yettamnen akken imeɣban umi tettkellixem l'indépendance c'est pour bientôt. Ha? Ad tceggɛem ar lḥebs. Ad ig Rebbi tessenger-iken l'État algérien. Ad ig Rebbi ur teǧǧi ara ula yiwen deg-wen di berra, ad thenni tmurt taqbaylit. Anida yella umakist, ilaq llan warraw n tfamilt, msakit ruḥen di leɣlaḍ, widak ur heddreɣ ara fell-asen. Widak, mes respects. Ma d kunwi, ay arraw n leḥram, ah. Tebɣam ad terrem amcic d izem, tebɣam ad terrem Ferḥat Mhenni d Rebbi n Leqbayel kan akkagi, kan akkagi, s wulac. Berka-ken, berka-ken. Berka-ken, tesnegrem la Kabylie. Ur s-teǧǧim ara i tmurt taqbaylit f wacu ara tbedd. C'est terminé. Akka neɣ ala? Beddet a Leqbayel ɣef yiman-nwen. Wigad-agi ɛebblen-awen. Ala nekk i tregmem, mais kunwi d argaz a wen-d-ttarraɣ. Anwa tergimem ara? Anwa, anwa, anwa? Ata Murad, Mulud Ɛemran, ihedder avec respect parce que je t'ai soutenu. Lmuhim mi d as-tenniḍ i Ferḥat Mhenni ad d-rreɣ ad k-kkseɣ di Paris. Tu aurais dû le faire. Tu aurais dû le faire. Wallah, tu aurais dû le faire. Ur ttsetḥin ara a Lmulud a gma. Ur ttamnen ara tixazzabin-nsen. Ur ttamnen ara tixazzabin-nsen. Ha-ten-ih, ha-ten-ih, walit-ten, ma yella kra n win yesɛan lkuraj, ad d-yerr tafuṭut-ines. Ah? Ili-ken d irgazen ih. Ha, yawa, ha, ken-ttwaliɣ tura, ha. Tura ddiɣ-awen-d ad ken-xedmeɣ ccɣel, ad ken-xedmeɣ ccɣel. Ula deg tura leḥya-nni kkseɣ-tt. Haya, ha, leḥya-nni ad tt-nekkes tura. Ah ya Rebbi, ah ya Rebbi, ma d tagi d tamɛict di la Kabylie tura, akked yeqjan-agi. Mais c'est grave. C'est grave. Xedmet acu tebɣam ad txedmem. Mi ma d irgazen i tellam, beggret-d iman-nwen d zzuɛama. Walit taqadumt-nwen ad twalin medden. Un révolutionnaire, il se cache pas derrière un écran. Un révolutionnaire, il insulte pas ses frères et sœurs. Un révolutionnaire, il traite pas la femme kabyle d'une femme vulgaire. Am akka txeddmem kunwi. Tqeḍɛem-asen i lɣaci ad respirin di les réseaux sociaux. Ah, c'est interdit pour les Kabyles de s'exprimer. C'est ça le terrorisme. Vous êtes des terroristes. Vous êtes des terroristes. Vous êtes des terroristes. Parce que le terrorisme, ar ɣur-wen kunwi d leklac, le terrorisme d wagi, amek as terrorisme agi n Leqbayel? Le terrorisme psychologique ad txeddmem. Et moral. Ur tesɛim ara nnif. Ur tesɛim ara nnif. Ya ccmayet. A leɛwayer n la Kabylie. Aɣlit fell-asen, aɣlit ɣef ddin jeddet-sen. Sliɣ ussan-agi di la Kabylie ad ten-tettaɛzalem. Ulac win umi, win mukud heddren. Ccah! Une bonne chose. Une très bonne chose. Une très bonne chose. Vive la Kabylie algérienne! Aha, ah, ata ur sen-zmireɣ ara weḥd-i, ay atmaten. Sɛan 250 000 pages. D les faux comptes sociaux kkaten. C'est pour ça qu'ils existent que sur les réseaux sociaux. Tfehmem akka? C'est pour ça qu'ils existent sur les réseaux sociaux, c'est tout. Ils n'existent pas sur le terrain. La preuve, rxis deg-sen ur yezmir ara ad d-yerr taqadumt-is. Ad tt-walin medden. Ah? Ccmayet, arraw n leḥram, arraw n lḥerka. A baba, ulac akk deg-wen argaz, ah? Pa, pa, pa. Ulac deg-wen argaz, ah? Ulac deg-wen argaz ad d-iffɣen akkagi, kini d nekk i d argaz. Ah? Atan tura, encore, ad xeddmen ddiɛayat, Ɛmiruc yettceggiɛ argaz n lḥebs. Awer tawḍem! Ma d Ɛmiruc i yettceggiɛen Leqbayel ar lḥebs, awer d awen-taweḍ. Mais si vous considérez comme des Kabyles, moi je vous considère pas comme des Kabyles, impossible. Impossible ad amneɣ nekkini. Un makiste est un Kabyle. Un makiste est un chien de la Kabylie. Un makiste est un chien de la Kabylie. Ulac dinna, ulac akk dinna kaɛeẓ. Nekk igad. Wigad i d-ixelqen fell-i leɛǧeb, tebla qsam ar d ddin en justice. Sɛiɣ, nniɣ-awen-t-id, sɛiɣ setta. J'ai six. Ma d wiyaḍ, c'est leur problème avec l'État. Ça me regarde pas. Akka? Atni, ha, atni, ha, atni. D ayagi i ssnen yeɣyal. KDS, bâtard, KDS, bâtard. Ruḥ ad teɣrem. Ruḥ, uma tissinem ad thedrem. A lemmal, a lḥayawan. Ma d kunwi d irgazen n ccmayt. Ha, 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 ha. D ayen, d yiwen deg-sen, d yiwen deg-sen ay yettjarin akk les comptes-agi yettargamen akkagi. Foutez-nous la paix, foutez-nous la paix. Ah, mais non, on est là pour vous combattre. Akka, akka, alamma, alamma, alamma d ayen, alamma tnegrem, alamma tnegrem, alamma tnegrem, ass-nni, ass-n taqbaylit ad taf iman-is, pardon. Taqbaylit ad taf iman-is. Ma d tura, ur tettsetḥim ara. Ur tettsetḥim ara. D Ɛmiruc i yettceggiɛen atmaten-is ar lḥebs. Arraw n leḥram. Arraw n laṣaṣ. Oui, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen akk. Merci pour votre soutien. Merci pour votre soutien. Mais bloquit jeddet-sen. Tani, j'arrive pas, j'arrive pas. Ttwaliɣ sin tlata yismawen ay ddawaren. KDS, bâtard, tfuh, tfuh i yemma-k. Ma kunwi d irgazen a leɛwayer. Aya, ah. Non, Ben Yidir. Les insultes. Acu yesɛa le MAK yelha? Acu yesɛa le MAK yelha, ay atmaten? Walit akk les militants-nsen. Akk ils sont vulgaires. Akk ils sont vulgaires. Ala rregmat i yessnen, parce que yefka-yasen l'ordre pour terroriser les Kabyles. Yak Ɛmiruc qui dénonce ça. Tura lɣaci ma ttwalin akkagi, les insultes-agi ur d-neṭqen ara, ad sen-ǧǧen abrid. Eh, bla Rebbi ma tewwim abrid. Haya, ah, haya tura nekfer. Ha, tebɛem alma nekfer. Ha, tebla qessam-nwen, tebla qessam-nwen, ar akka, ɛgabkum. D nekk. Ha? D nekk. Ur ḥebbseɣ ara alamma mmuteɣ. Ça va? Atan ixaṣ ssufɣem ddiɛaya qrib ad mmteɣ. Ayaw ay tenɣem ay irgazen. Ayaw ay tenɣem. Argaz deg-wen ad d-iqerreb. Argaz deg-wen ad d-iqerreb. A wen-weriɣ si Ɛmiruc. Atmaten ya Ṛebb, fehmet kan timsal. Rran la Kabylie d agudu. Le MAK yerra la Kabylie d agudu. Ferḥat Mhenni yerra la Kabylie d la merde, ḥaca-twen. Faut que ça rentre dans votre tête. Muqlet kan. Cfiɣ yiwen n lweqt, tamurt n Lezzayer en général tesɛa waḥed au moins 100 partis. 10 partis. 10 partis-agi sɛan akk des militants, sɛan akk des responsables, sɛan. D'accord. Twalam, twalam un parti politique, un parti politique quelconque di tmurt tazzayrit, bdu-tt-id si le FIS alamma d Ḥamas. Twalam sɛan ce genre de militants akkagi? Sɛan iqjan am igad-agi? Yesɛa le RCD iqjan am igad-agi? Yesɛa le FFS iqjan am igad-agi? Yesɛa Lḥamas iqjan am igad-agi? Yesɛa le FIS iqjan am igad-agi? Ulac. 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 Ẓram, lukan ad d-ikker yiwen de l'RCD, ay ireggem akkagi s isem n l'RCD, Muḥsin Belɛebbas azekka ad t-yaweḍ s axxam. Ad t-yaweḍ s axxam, ad s-yini keččini dégage. T'es pas du mouvement. Bac ad teẓrem belli d netta ara ten-id-yettceggiɛen ad xedmen annect-a. Di le FFS pareil. Teslam yiwwas un militant du FFS yuli-d akkagi au nom du FFS ireggem? Jamais de la vie. Yella leqder di lpulitik, yella leqder deg umennuɣ. Mais lḥemdullah ya Rebbi mi ɣ-d-beggnen udmawen-nsen tura. Ha-ten-ih tura, ha-t-an le MAK, am akken i wen-t-id-qqareɣ daymen, ha-t-an le MAK, ha-t-an le MAK, ha-t-an Ferḥat Mhenni, ad t-tettwalim zdat-i. Akken ma llan akk am netta, kif kif, ala tixnanasin, ala lekdubat, ala lxedɛa di tegmat. Ma d nekk ur tezmirem ara. Snulfut-d ayen tebɣam, gganeɣ tranquille. Tɣaḍ-iyi kan la page-agi, tɛerḍem akkagi ad tt-tawim, ad tawim miẓan, ḥaca wigad ad d-ittmeḥsisen. Ha? Parce que tqehher-iken la page-agi. Nekkni d irgazen i tellam. Tesɛam 250 000 pages ur yi-tezmirem ara. S yiwet n la page ur yi-tezmirem ara. Moi, j'ai jamais demandé à quelqu'un de me soutenir, neɣ de, non, win yebɣan ad tt-yexdem, ad tt-yexdem pour la Kabylie, pas pour Amirouche. Amirouche yefka aqerru-s pour la Kabylie. Faites quelque chose pour votre Kabylie, de la sortir entre les griffes de ces terroristes. Voilà, c'est clair et net. Ma yella, a Lmulud a gma, kečč kan uma d-répondiɣ. Nekk ur ceggɛeɣ yiwen ar lḥebs, ur ttceggiɛeɣ yiwen ar lḥebs. Awer ddreɣ s ass-n. Baba d amjahed, yemmut deg udrar. Alors lḥerkizm ur s-nezmir ara. D'accord? Ma d xemsa-agi f acu k-d-nniɣ, tu es au courant de l'histoire, wigad ittekkin di lkidnapping, wigad i ixeddmen fell-i les propagandes de, ça fait 2 ans, wallah, ar da d-bedden di Ɛebban Remḍan. Wallah, ar da d-bedden di Ɛebban Remḍan. Voilà. Ah, je suis déterminé. Init-d ayen tebɣam, je n'ai rien à foutre. Je n'ai rien à foutre parce que je suis juste et je suis réaliste. Je suis juste et je suis réaliste. Celui qui n'est pas content, c'est le même prix au diable. Iḍ ameggaz ay atmaten, tirga lɛali, ncallah azekka le contenu ad t-id-nrécupérer. Google yefka-aneɣ-d un délai de 24 heures, ceggɛeɣ-asen akk les pièces nécessaires, ad t-id-récupérer, il sera plus sécurisé, am akter n zik. Ma d kunwi, sgelfet, regmet, ccah yahwa-yi. Tanemmirt-nwen, iḍ ameggaz.